ya ndithu press briefing imene ya UTM pamene ndithu pali zinthu zingapo zimene akuyankhula Felix Njawala mabe ife tangotenga sec party imene imakamaka ili nchichewayo kwambiri chifukwa ife ndi Amalawi ndi tufati nguva zinthu za straight kuti akulu mukuti chani, akuluwa akuti chani, that's all. Basi kwinako tilibe nako ntchito za chingende sichigula ufa. Anyway guys, thank you so much. Zimwe nanga ndazongo anga mdziko lonse lino la Malawi. Tatsala ndi masiku ochepa kuti tifike pa 16 September pamene tikukaponya vote. Tsiku limene ndi limene Amalawi tikusankha tsogolo lathu la dziko lino. Awa si masankho chabe. Iyi ndi ntchito yotsa dziko lathu pa masauti pamene lili. Kwa nthawi yambiri takhala tikumva ngati chipani anthu ena akupanga propaganda yosiyanasiyana kupangira chipani cha UTM. Adayambira pakatani ndithu manena kuti UTM ndi imika candidate, UTM ili limodzi ndi Malawi Congress Party, UTM ili mbali imodzi ya boma. Koma nimafuna ndinene pano tayandikira masankho ndipo candidate wathu Dr. Dalitso Kabambe ali pa ballot paper. Chipani cha UTM si chipani chimene chili mu mgwirizano wina uliwonse ndi Malawi Congress. Komanso chipani cha UTM Amalawi mukudziwa si chili mbali imodzi ya mavuto amene akuchitika lero. Tinakhalepo ndipo tidzakhalapo mbali imodzi ya mavuto. Titalonjeza ife mu 2019 nkhani ya fertilizer wa 4,495 mchaka choyamba anthu nditudi adagula 2020 fertilizer amene anali maloto a UTM. Zitasintha sinthu kuti tsopano zinthu zayamba kuchitika motsatira mfundo za MCP. Kumbukirani kudakagulidwa fertilizer kuma pharmacy, kudakagulidwa aso fertilizer kuma butcheries amene sanali maloto a UTM. Dabweretsa mavuto ambiri, mtengo wa fertilizer udakwera koma amene sanali maloto ake. Zipani zina zotsutsa boma zikumakhala ndi mphamvu tofuna kumaloza chala ife a UTM. Mafuna nene pano poyera izi zimachitika pachoti mwina tidakana kumvera fundo zina zimene amafuna titatire. Koma ife ngati chipani tili ndi nsanamira zathu zimene tidzasamalira nthawi zonse. Nsanamira za ife kwambiri zimatsamira pa Malawi. Taziona kumbuyoku mene zinthu zidaliri dachitapo maubale. Mavuto ena daona amene Amalawi dayambanso kuloza dzala ife pa mavuto amene tidakhale nawo mbali imodzi. Chotero ife izi zikutsimikizika pamene dzulo mtsogoleri wa dziko lino anayankhula nkuvomereza kuti mbomamu muli mavuto ndipo muli anthu ena amene adzawachotse ntchito akadza sankho chikadzatha. Ndiye timafuna tifunsefunso kuti kodi utsogoleri umenewu ololera kuti tibavutika lero tikadzaponya chisankho pameneno kukonza kudzakhalepo, kodi umenewu ndi utsogoleri umene timafuna? Uku nkusewera ndi miyoyo ya Malawi. Ndikamba mfundo imeneyi kuti ingokutsimikizirani Amalawi kunena kuti malemu Dr. Saulos Klaus Chilima sanakhalepo nawo mbali ya mavuto amene dziko lino kumana nawo. Chipani cha UTM chayenda dziko lonse lino, chamvetsera nkhani zonse zimene Amalawi akukambirana, mavuto onse Amalawi akukumana nawo, kukhumudwa konse kumene Amalawi ali nako. Ndipo kuchokera mu nkhani zimenezo ifeyo tapanga fundo zabwino zokonzera mavuto amene dziko lino likukumana nawo. Tili wokonzeka ife kuyendetsa dziko
tili wokonzeka kubweretsanso ulemu umene Amalawi amaufuna. Ndife wokonzeka kusamalira nkhani ya mitengo ya fertilizer, nkhani ya chakudya, nkhani ya ntchito komanso chilungamo m'dziko muno. Dr. Dalitso Kabambe amene ali president wa chipani cha UTM komanso candidate amene akukhala nawo pa chisankho chimenechi ndi munthu wophunzira bwino za chuma, mwachidule tikhoza kunena kuti ndi economic engineer. Ndiye khayo amene ali nako kuthekera kokhala ndi ndondomeko zimene zingapulumutse dziko lino. Adachitapo izi tidaziona, adachitapo izi nthawi zingapo ndithu phatikizapo kuchokera 2017 mpaka na 2020 pamene adakonza ndithu kukhazikitsa chuma cha dziko lino. Anthu anaona ukatswiri umenewo. Chipani cha UTM si chipani cha ndale chabe. Chipani cha UTM ndi gulu la wanthu amene ali ndi cholinga, amene ali ndi masomphenya, amene Dr. Saulos Klaus Chilima adawazika, ndipo amenewo pakadali pano anyamulidwanso ndi Dr. Dalitso Kabambe. Movement singathe kuyimitsidwa chifukwa imadzalika m'mitima mwa anthu. Chifukwa chake lero chipani cha UTM chikadalipo, chimene ena amaganiza kuti atamwalira Dr. Chilima chipani ichi chitha, sichinathe, sichidzatha chifukwa Amalawi eni ake akufuna tsiku lina masomphenya amenewa adzakwaniritsidwe. Mchaka cha 2019 malemu Dr. Saulos Chilima ndi chipani cha UTM adapeza mavoto opitirira 21% tisadachotsere defect. Ndipo izi zikutanthauza kuti Amalawi opitirira 1 million adanena kuti ife tikuvomera masomphenya a Dr. Chilima. Tonse amene tidavotera Dr. Chilima mchaka cha 2019 lero titati tikhalenso pamodzi nkungonjezerapo ndi ena owerengeka amene akhulupirira masomphenya amenewa posachedwapo. Ife tili ndi chikhulupiriro kuti tidzakhala patsogolo pa candidate wina aliyense. Imafuna ndinene pano Amalawi musanamizike ndi ena amene akumatchula kuti ndi zipani zikuluzikulu. Mu chaka cha 2019 palibe chipani chimene chidapeza mavoto opitirira 2 million. Zimenezi zikutanthauza kuti zipanizi tisamanene kuti nzazikulu koma tizinena kuti nzakale. Lero dziko lino lili ndi zipani zikuluzikulu zokwana zitatu: UTM, MCP komanso DPP. Ife ngati chipani cha UTM pakadali pano ncholimbanso kwambiri chifukwa anthu ena amene samakhulupirira masomphenya a Dr. Chilima pamene adamwalira atakhala pansi nkulingalira nawonso anayamba kukhulupirira masomphenya amenewo. Taonjezera anthu ena ambiri amene akhulupirira movement imeneyi. Ena nkumati mwina tilibe anthu ambiri. Anthu ndinu amene mukunimvera apa, anthu ndinu amene mukuonera, inuyo ndi anthu chifukwa inu mumaganiza. Kuganiza kumeneku mukhale pansi muganize bwino kumene dziko lathu tikufuna kuti lipite. Tapita ku ngodya zonse za dziko lino, district iliyonse tafikako, constituency iliyonse tafikako. Tikudziwa zimene Amalawi akuyankhula, tikudziwa mmene njala ya dziko lino ilili, tikudziwa ululu umene Amalawi akudutsamo, tikudziwa chiyembekezo chimene nyumba iliyonse ili nacho. N'chifukwa chake masanano tabwera pano kufuna kukufotokozerani kuti masankho amene akubwera pa 16 September zipani zambiri zizadzidzimuka ndi mmene chipani cha UTM chitapikira.
mukayang'ana manifesto ya UTM ndi zipani zina muona kuti manifesto yathu si manifesto chabe ayi, sikungopanga malonjezo osakwaniritsidwa ayi, ikuperekadi ndithu ndondomeko zoti zikonzere mavuto a dziko lino. Nsanamira zathu zikuthetsa ngakhalenso kota system ya chitukuko. Madera ena ambiri amadandaula kuti samalandira chitukuko kumbali ya maphunziro komanso zomangamanga. Pameneno ife tikulonjeza kuyika 100 billion ku district ina iliyonse, ndiye kuti tikuphwanya uchitaganya wa kota system ya chitukuko kuti madera ena adzitukuka kumaposa madera ena kumene Amalawi akukhalako. Kumenyana ndi Katangale ndiye nsanamira yathunso yayikulu kwambiri. Ndi chipani chokhachi chimene chingathetsedi Katangale, ndi chifukwa chonena kuti chayima pa nsanamira imeneyo. Komanso tili ndi nkhani yayikulu kwambiri ya Malawi ya Dr. Saulos Klaus Chilima. Imfa yawo ili ndi mafunso ambiri chifukwa ngozi imene idachitika ili ndi zambiri zimene sizimayankhulidwa, ili ndi zambiri zimene zimapatsa mafunso. Inde anatayika, koma masomphenya awo tikadali nawo alipobe ndipo adzakhalabe. Ife ngati chipani ndife amene tikufuna kuti tidzapeze chilungamo chidachitika nchani. Amalawi ambirinso mukufuna mudzapeze chilungamo kuti chidachitika nchani. Masankho awa si masankho anthu andale okha, ndi masankho a inu ndi ine. Chifukwa masankho amenewo ndi masankho amene tikukamba nkhani ya chakudya imene chavuta mdziko muno, nkhani ya mitengo ya fertilizer komanso katundu wena amene wakwera mdziko muno, komanso masankho amenewa tikukamba za tsogolo la mwana aliyense wa Malawi muno, komanso tikukamba za Malawi amene tikufuna kuti tonse pamodzi timumange. Ndimafuna ndipemphe Malawi tonse pamodzi, makamaka amaofesi, amabizinesi, komanso amene muli ndi kuthekera kokuti anthu amakumverani. Musakhale pansi kusiyira ife tokha a UTM atsogoleri kuti tikwaniritsa kufikira wina aliyense. Yankhulani ndi abale anu weekend imene ikubwerayi, afotokozereni kufunikira kwa voti yawo komanso kufunikira kuvotera Dr. Daliso Kabambe. Pali anthu ena ambiri amene mumawathandiza, amene lero mukuvutika kuti muwathandize. Ayankhuleni amene kuti mukuvutika kuwathandiza pa zifukwa za nkhani za chuma za dziko lino. Afotokozereni kuti amene akhoza kukonza chuma cha dziko lino Dr. Daliso Kabambe. Mwauze zoona zenizeni ndi pali kandidate mmodzi yekha amene angakonze chuma chimene chawonongeka. Ndipo adzakavote mmenenso inu mudzachitire. Tisadzadikirire kuti nthawi ithe kuti ndipita masana wanu, tonse tidzapite mmawa. Alimbikitseni apa banja anu, alimbikitseni azinzanu, alimbikitseni maneighbors anu kuti nawonso adzapange chomwecho. Voti ina iliyonse ndi yofunikira kwambiri, pasakhale ndi mmodzi yemwe oganiza kuti UTM ipambana ngakhale iye asavoti. Abale ndi alongo, dziko lathu likulira, dziko lathu likufunika kulipulumutsa, ndipo chipani chathu cha UTM nchokonzeka. Dr. Kabambe ndi wokonzeka, komanso tikukufunani inuyo abale athu amene muli kunyumba kutinso mukonzeke kukonza dziko. Tinakhalepo mbali imodzi ya kuwonongeka pa dziko lino, koma ndife mbali imodzi ya kukonza mavuto a dziko lino.
ndi voti yanu tonse tidzapambana. Pamodzi tidzamanganso dziko lino, pamodzi tidzalipulumutsa dziko. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri.